Бизнес-план хатӗрлеме пулӑшаҫҫӗ, вӗрентеҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштараҫҫӗ. Агроинноваци предприяти пирки сӑмах пырать. Унӑн ӗҫне Мускавра иртнӗ Ылтӑн кӗркунне куравра пысӑк хак панӑ. Ылтӑн медале вӑл мӗншӗн тивӗҫнӗ? Кун пирки пире предприяти ертӳҫи Николай Васильев каласа кӑтартрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ дипломне Агроинновации предприяти информаципе консультаци енӗпе тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн тивӗҫнӗ. Ҫакӑн пек наградӑпа компетенци центрӗн ӗҫне те палӑртнӑ. Ӑна 2019-мӗш ҫулта туса хунӑ. Центр компетенци ытларах ӗҫлет ҫак ялти ҫынсемпе, кам ҫакӑнта грантсене хутшӑнасшӑн. Каласа хӑвармалла, ҫакӑнта юлашки ҫулсенче грантсем Раҫҫей шайӗнче те, Чӑваш Республикинче те пысӑк нумайланса пыраҫҫӗ. Малтан малтан пуҫламӑш фермер ҫеҫ пурччӗ. Начинающий фермер тетпӗр. Халь вӑл пӗтрӗ, ун вырӑнне агростартап, ҫемье ферми, кооператив тата халь пур унта Чӑваш Республикинче пур ҫӗнӗ направлени, перспектива тата ыттисем те пур. Вот ҫав грантсем пирки ытларах каласа паратпӑр. Вӑл мӗнле условисем, мӗнле хутшӑнма пулать и ҫак фермерсене е хушма хуҫалӑх ӗҫлекенсене ҫак документсене туса конкурсра хутшӑнма пулӑшатпӑр. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлес текенсене патшалӑх 2012-мӗш ҫултанпа укҫа уйӑрать. Республикӑри кашни виҫҫӗмӗш фермер тата кашни пиллӗкмӗш кооператив гранта тивӗҫнӗ. Агропромышленноҫ комплексӗн аталанӑвне вӗсем пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Выльӑх пуҫне ӳстерсе пыраҫҫӗ, ҫӗнӗ производство, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Грант хуҫи пулас тесен конкурса тӗплӗн хатӗрленмелле, тет агроинноваци предприяти ертӳҫи Николай Васильев. Кӑҫал тупӑшу хӗрӳ иртнӗ. Тӗслӗхрен, агростартапшӑн 76, ҫемье ферми грантшӑн 33 ҫын кӗрешнӗ. Компетенци центрӗнчи специалистсем вӗсене бизнес-план хатӗрлеме пулӑшнӑ. Агростартап текен конкурсра 69 бизнес-план турӑмӑр ҫакӑнта, ҫак хутшӑнакансене. Кӑҫал тата ҫакӑнта ҫемье ферми питӗ конкурс пысӑкланса карӗ, мӗншӗн тесен унта пӗртак укҫине ытларах хӑвартрӗҫ грантра. Пӗрремӗш тата ҫакӑнта условисем лайӑхлатрӗҫ. 10 миллион ҫине пӗр ҫына ӗҫлеме илмелле. Ҫавӑн пирки вӑл условисем лайӑхланчӗ тата конкурс пысӑкланчӗ. Кӑҫал эпир ҫакӑнта 17 ҫын таран пулӑшрӑмӑр ҫакӑнта конкурса хутшӑнмашкӑн. Конкурс питӗ пысӑккӑ пулчӗ. Вӑл кӑтартать, ялсенче ӗҫлекенсем пур. Вӑл пире савӑнтарать, хаваслантарать. Грант илекенсен яваплӑх пирки те манмалла мар. Проектра кӑтартнӑ тӗллевсене пилӗк ҫулта пурнӑҫа кӗртмелле. Фермерсен аталанӑвне асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал пуҫласа республикӑра чи лайӑх кӑтартусемпе ӗҫлекен хуҫалӑхсене палӑртнӑ. Фермерсен рейтингне шӑпах агроинновацин компетенци центрӗ йӗркеленӗ. Ӑна хатӗрленӗ чухне ҫӗр ӗҫченӗсем мӗн чухлӗ выльӑх усранине, ҫӗр лаптӑкне, техника шутне, ӗҫ укҫине, тухӑҫлӑхне тата ыттине те шута илнӗ. Патшалӑх грантне ҫитес ҫул тивӗҫес текенсен вара конкурса мӗнле проектпа хутшӑнасси пирки шутлама вӑхӑт. Ноябрь, декабрьсенче эпир районсенчен тухса ҫӳретпӗр. Вӗсене кам пире чӗнет, эпир каятпӑр. Ҫавӑнта каласа мӗнле хатӗрленмелле документсем, чтоб ҫак кӗркунне, хӗлле вӑхӑтӗнче ҫак фермерсем е хушма хуҫалӑхсем мӗнле конкурспа хутшӑнасшӑн, ҫавна хатӗрленччӗр тесе шутламалла, мӗнпе ӗҫлемеллине. И каран ҫакӑнта Ҫӗнӗ ҫул иртнӗ хыҫҫӑн эпир январьте кашни кӗҫнерникун 10 сехетре агроинновацинче эпир ҫакӑн пек семинар ирттеретпӗр. Кама кирлӗ, вӗсене пурне хатӗр пулӑшма тесе каласшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.